So norok nukbai khana bumtwi khe chini tabuk Tiprasa ni bisingtwi chini Pune Tiprasa o chwng chenglaimani. Tripura People Foundation Pune Tiprasa o chwng chengmani chini takhuk Chandra, bumtwi khe bo chini team members, bini team members no thwiwi tini baki je Tiprasa tongnai rok bai thangwi malai kha, probably around 20 plus borok bo borok malai lai kha, and kaisa sokat yaphar kha, kaisa Diwali hinwi phano kaisa yaphar lai kha, sinlaimung sinimung man lai kha. Belai no hambai takhuk Chandra nono and tini logi cholinai Rudhamoy Debbarma and Jelson Debbarma no belai no hambai mwnai song norok bo bwskango phaimani bagwi ang norok no lamsogo chini Tripura People Foundation no norok hai borok chwng nango, norok hai leaders chwng nango je saktharwi samung khlai mannai, saktharwi samung khlaina muchungnai rok. Tei lamsogo chini Pastor Kishore Debbarma no bobo phaikha bwskango Tripura People Foundation ni logi o chwng bai tini malai lai samung khlai lainani hinwi. So kha khlaio chwng amtwi kheno teibo age bolai lai malai nani teibo age amtwi kheno chwng team kotorma khlai manani chini Tripura People Foundation no chwng all over India o bumtwi khe spread khlai man amono chini chaitokmung chini baki jo Tiprasa je tongnai rokno chwng bahai khe thansa khlai tonwi man abono chini chaitokmung. Nwng jesa jaga phano tongdi, jesa religion phano wngdi, nwng jesa group o phano tongdi, but Tripura People Foundation ni under o phainani kebono kunu bada riya, nwng TSF, TCF ba YTF je jaga phano tongdi, nwng jodi Tripura People Foundation ni kaisa adong, kaisa member wngna muchungo wngkha, you are always welcome. Chwng naio Tiprasa thansa and chini o thansa no, chwng chini o thansa ni mari no kaham khe kolok khe tlangnani chini chaitokmung, chwng amtwi kheno chaitogwi thanglainai. Kha khlai norok jottono chwngno logi rwnai hinwi tabuk jora tei chwngno logi rwi tongmani belai no hambai, khabai hambai ma rio je Pune o chwng bai phai join khlai phainai rokno Tripura People Foundation o kaham khe kwrak khe songchalainani chwng kaham khe chaitoklainai Pune o bo, jemon Bangalore o, Hyderabad o, Kerala, Chennai o khlaima hai. Next target, next strong team khlainani bagwi chini target wngkha Pune Tiprasa. Jotono khulumkha, tabuk bokchwng hambai, chibai.